Tengan muy buenas noches. Que el Señor Jesús les bendiga. Les saluda nuevamente Rosa Salazar de Mazariegos. Como ustedes verán, nosotros tenemos una vida, ¿verdad? Como seres humanos que somos. Trabajamos, tenemos familia que atender. Hay personas que tienen niños pequeños que cuidar. Y la verdad es de que como mujeres, como madres, yo sé que es muy pesado el ir a trabajar y regresar a casa, a hacer oficio, a hacer la cena, a lavar, a planchar, qué sé yo, a ver a los bebés. Pero déjame decirte, mi querido amigo, mi querido hermano, eh, amadísima persona que me estás viendo por mi canal, de que por más difícil que la vida sea, tenemos que saber que tenemos que agradecerle a Dios cada día de nuestra vida. Cuando amanece, darle gracias al Señor porque es un día más que Él nos permite vivir. ¿Y qué significa eso? Significa de que un día más que Dios nos da la oportunidad de abrir nuestros ojitos, es un día más de oportunidad para poder arrepentirnos de nuestros pecados, para poder conocer más de su santa palabra, para poder guiarnos a sus caminos. Es una oportunidad más que el Señor nos da para poder aprender más de su palabra y poder llevar su santo evangelio a todo aquel que lo necesita. Porque déjame decirte, allá afuera hay tanta gente que necesita de alguien que le lleve la santa y bendita palabra de Dios. Entonces, tú y yo, si tú eres cristiano, déjame decirte que tienes un compromiso muy grande con el Señor. Yo como cristiana, como hija de Dios, tengo un compromiso muy grande con Dios para poder llevar o traer almas a los pies del Señor, que es por lo cual el Señor nos ha dejado sobre esta tierra. A veces te preguntarás, cuando estás sufriendo, estás pasando penas, tú te preguntas, ¿qué hago yo aquí? ¿Por qué Dios me dio la vida o por qué vivo? Déjame decirte que hay un propósito de Dios por el cual vivimos en este mundo, o por el cual Dios nos eligió. Porque dice la palabra de Dios, desde que antes que fueses engendrado, yo te escogí, dice el Señor en su santa bendita palabra. Entonces, ahora yo te quiero dejar una reflexión. Te voy a leer en el libro de Proverbios, capítulo 10 y versículo 1. Dice así la palabra del Señor. Descendientes de Noé son Jafet, cuyos descendientes son los gentiles, con cuyos descendientes incluyen a los cananeos y Sem, de quien vino Peleg, en cuyos días se dividió la tierra. Estas son las generaciones de los hijos de Noé, Sem, Cam y Jafet, a quienes nacieron hijos después del diluvio. Dice el versículo 2, los hijos de Jafet, Gomer y Magog y Madai y Javán y Tubal y Mesec y Tirás, y los hijos de Gomer, Askenaz y Rifat y Togarma. Dice el número 4. Y los hijos de Javán, Elisa y Tarsis, Kitim y
Dodanim. Por estos fueron repartidas las islas de las gentes en sus tierras, cada cual según su lengua, conforme a sus familias, en sus naciones. Los hijos de Cam, Cus, y Mirzaim, y Fut, y Canaán, y los hijos de Cus, Seba, Ávila, y Sabta, y Rama, y Sabteca, y los hijos de Rama, Seba y Dan. Y Cus engendró a Nimrod. Este comenzó a ser poderoso en la tierra. Este fue poderoso cazador delante de Jehová, por lo cual se dice así como Nimrod, poderoso cazador delante de Jehová. Y fue el comienzo de su reino Babel y Erec y Accad y Calné en la tierra de Sinar. De esta tierra salió Asur y edificó Nínive y rebotó y Calá. Y recé entre Nínive y Calá, la cual es ciudad grande. Y Mizraim engendró a Ludim y a Namim y a Leabim y a Nitfuim y a Patrusim y a Casluim, de donde provinieron los filisteos, y a Coftorim. Y Canaán engendró a Sidón, su primogénito, y a Ed, y al Jebuseo, y al Amorreo, y al Gergeseo, y al Ebeo, y al Araseo, y al Cineo, y al Arbadeo, y al Semarreo, y al Amateo. Y después se dispersaron las familias de los cananeos. Y fue el territorio de los cananeos desde Sidón, y viniendo a Gerar hasta Gaza, hasta entrar en Sodoma y Gomorra, Adma y Seboim hasta Laza. Entonces son los hijos de Cam por sus familias, por sus lenguas, en sus tierras, en sus naciones. También le nacieron hijos a Sem, padre de todos los hijos de Eber, y hermano mayor de Jafet. Y los hijos de Sem, Elam y Asur, y Arfaxad, Alud y Aram. Y los hijos de Aram, Uz y Ul y Geter y Mas. Y Arfaxad engendró a Sala, y Sala engendró a Eber. Y Eber le nacieron dos hijos. El nombre de uno fue Peleg, porque en sus días se dividió la tierra, y el nombre de su hermano Joctán. Y Joctán engendró a Almodad, y a Selef, y a Azar, Mabed, y a Gerá, y a Dicla, y Obal, y Obimael, y a Seba, y a Obir, y a Obilá, y a Jobab. Todos estos fueron hijos de Joctán, y fue su habitación desde Mesa, camino a Sefar, hasta la región montañosa del oriente. Estos fueron los hijos de Sem por sus familias, por sus lenguas, en su tierra, en sus naciones. Estas son las familias de los hijos de Noé por sus descendencias en sus naciones, y de estos fueron divididas las naciones en la tierra después del diluvio. Queridos hermanos, amigos, familia que me están viendo por medio de mi canal, el mensaje que les quiero dejar es el siguiente. No importa la situación que hayamos vivido durante el día, en nuestro trabajo, con sus familiares, con X personas,
Lo importante es saber que a Dios le debemos la vida, a Dios le debemos la honra, la gloria, la adoración. Y déjame decirte, ¿tú crees que el estar yo acá sentada leyendo la palabra de Dios es porque tuve un día tan lindo, tan hermoso el día de hoy? Déjame decirte que no. Este día he tenido un sinfín de luchas en mis trabajos, pero mírame, aquí estoy. El mensaje que yo te traigo en esta noche es el siguiente: busca de Dios, clámale a Dios. Dice su palabra que no hay lugar más grande, más alto que estar a sus pies. Mi querido amigo, mi querido hermano, que el Señor te bendiga en esta noche y por favor, no te vayas a tu cama sin antes hablar con Dios. Habla con Dios, lee su bendita palabra, dobla tus rodillas, cualquiera que sea la situación que estés pasando, Dios te escucha. A veces tú crees que sientes que las oraciones no pasan del techo, pero créelo, hermano amado, créelo, de que Dios escucha tus oraciones y Dios está atento escuchándote. Y cuando tú menos sientas, el Señor te va a sorprender, el Señor te va a dar lo que tanto le estás pidiendo. Así es de que, mi querido hermano, mi querido amigo, que me estás viendo, por favor, recuerda que primero es Dios antes de todo. Que Dios te bendiga, que te guarde, que el Señor acampe ángeles alrededor de tu cama, de tu casa. Y recuerda que Dios está contigo en donde quiera que tú vayas. Que el Señor te bendiga. Nos miraremos el día de mañana por este mismo canal. No te olvides de darle like y suscríbete a mi canal. Adiós.